Diyos marahay na aldaw po sa tuya gabos. As in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan iyo an ikapitong Domingo kan taon. Kaiba kan sa to mga personal na intensyones, idulot man niya to ang pasasalamat, dulot ka ni Nene del Rosario and family, Bunyag family, Dote Monte and family, Malu Bendicio, Thanksgiving and special intentions of Baile, Matias, and Ingero family. Thanksgiving and petition for healing and fast recovery of Trevor Layton, offered by Sis Mila Rubio. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. Special intention for complete healing of Father Luan Harsha, for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Te Bahamonde. For complete healing of Jean Santa Rosa, offered by Bunyag family. For safe and good health of Rosalia Asense. For divine intervention of land dispute at Lidong, Salugon, Pawili, Hibago. And for fast recovery of Salve Rombano and Acelita, offered by Nene del Rosario. For safety, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Corby Bunyag, and Maria Faydona, Jerome, and Viel Maria Rodriguez, offered by Binang Bunyag. To pass the civil service exam of Arnaldo II Bunyag, offered by Bunyag family. For complete healing of John Vincent de la Viña, offered by de la Viña family. For complete healing of Trevor, offered by Sis Mila Rubio. For all the souls of dead members of CRC and LLFCC. For the souls of Digna, Nicasio, Lodovina, Cory, and for all souls in purgatory, offered by Felix Riva. For the souls of Anacleta, Rodrigo, Reynaldo, Pantaleon, Maria, Ireneo, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For the souls of Arnaldo, Arvin Arnold, Bonifacio Alfred, offered by Bunyag family. For all the souls in purgatory, offered by Malu Bendicio. For the soul of Josefina and all souls in purgatory, offered by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunya na Domingo, kita pinapasabutan ning pagpahiling nin karahayan, pagpakumbaba, asin pagpatawad bilang mga paagi, nyato tanganing malabanan an karatan. Minamawot kang kagurangnan na magpahiling kita nin pagkamuot sa kapwa, bako an maraot na pagbalos. An mamamayo kang selebrasyon nyato ngunyan iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kundi kauyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay at buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurangan aking utong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ikanan ang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikanan ang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mo pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasanaan murong kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na kaming danay na naghurop-hurop, kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramon asin gibo, kan mga nakakapaugma sa imo, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po ang gabos. Ang mensahe kan enot na babasahon, iyo an mamuot kita sa satong kapwa. Ang pagkamuot kaipuhan na magdanay, asin magtalubo sa satong puso. Enot na babasahon.
Pagbasa sa libro nin Levitico. Nagtaram ang kagurangnan ki Moises, na ansabi, taraman mo ang bilog na komunidad nin Israel, asin sabihan, magi kamong banal, tabanal ako, ang kagurangnan na sa indong Diyos. Dai mo kakaongisan ang sa imong tugang sa imong puso, sasagwion mo ninsayod ang sa imong kapwa, asin dai ka magpapaasanin kasaalan unong sa iya. Dai ka magbalos o magtanom nin maraot na buot laban sa imong kahimanwa. Mamuot ka sa imong kapwa ninsiring sa imong mansana. Ako ang kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo sa banal niyang ngaran. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Dai paglingawi ang gabos niyang karahayan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos mong sala. Binubulong niya ang gabos mong helang. Tinutubo sa pagkarumpag ang sa imong buhay. Kinokoronahan ka nin karahayan asin pagkaherak. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon asin maugay ang kagurangnan. Halaba ang pasensya asin mayaman sa karahayan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Bakong susog sa satong kasaalan, nagibon niya sa tuya. Nisusog sa satong mga sala, ang pagbalos niya sa to. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Siring na harayo ang sirangan sa sulnupan. Rinayo niya sa to ang satong mga kasumbikalan. Siring na kinahihirakan kan ama ang sa iyang mga aki. Kinahihirakan kan kagurangnan ang may mga pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang Espiritu Santo yaon sa komunidad na nagkakasararo kay Kristo. Asin kitaman mga kabaing kaini. Nasa siring, kitaman mga santuaryo kan Diyos. Nagdadanay sa to ang Espiritu Santo. Hemateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, dahil nindo aram na sanktuaryo kamo nin Diyos, asin ang Espiritu kan Diyos nag-ierok sa indo. Kung may magpalapa kan sanktuaryo kan Diyos, papalapaon kan Diyos ang tawong iyan. Taan sanktuaryo kan Diyos, banal, asin iyan kamo. Mayo ning magdaya sa sadiri. Kung sa saindo, may naghuhuna na madunong sa panahon na ini, magi siyang lulong, tanganing maging madunong. Taan kadunungan kang hinaba na ini, kalulungan sa mata kang Diyos. Ta nasusurat, dinadakop niya ang mga madunong sa saindang katusuhan. Asin giraray, ang kagurangnan, nakakaaram kan mga pangangatanusan, kan mga madunong. Mayo iyan, din kamugtakan. Kaya mayo ning mag-abhaw sa mga tao. Taan gabos sa indo, si Pablo, o si Apolos, o si Cephas, o an kinaban, o an buhay, o an kagadanan, o an yaon, o an madatong, gabos sa indo. Alagad kamo, ki Kristo,
si Kristo sa Dios. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindogan gabo sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, nadangog nindo na isinabi, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Alagad ako nagsasabi sa indo, day kamo magtumang sa maraot, kundi kun may magsampaling sa imo sa tuo mong pisngi, ibirik mo pa sa iya an sa ibong. Sa buot maghurot sa imo asin kuahon an sa imong tunika, pabayai pa sa iya an sa imong manto. An magpirit sa imo sa sarong milya, ibahan mo sa 2 milya. An nagahagad sa imo tawi, asin an buot magutang sa imo, hare pagtalikodi. Nadangog nindo na isinabi, mamumutan mo an sa imong kapwa, asin mauungisan an kaiwal. Alagad ako nagsasabi sa indo, kamo tanindo an sa indong mga kaiwal, asin ipamibi nindo an mga nagtutugis sa indo, tanganing maging kamong mga aki kan ama nindong yaon sa langit. Hulitaan sa iyang saldang, pinapasirang niya sa mga maraot, asin sa mga marahay. Asin nagpapaoran siya sa mga suripot, asin sa mga tampalasan. Takon mamutan nindo, an mga namumuot sa indo, anong balos an mapapa sa indo? Bakon an mga parasingilin buhis, iyo man an ginigibo? Kung magtaong galang kamo sa mga tugang nindo sana, anong kalabihan an sa indong na ginigibo? Bakong an mga hintil iyo man an ginigibo? Magpakalubos kamo siring sa ama nindong langit nun, nalubos na mayong kakundian. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukawan gabos. Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Igwanin sarong lalaki na madali ng magadan, asin igwa siyang tugon sa iyang agum. 1 month, sabi niya, 1 month after na ako magadan, makalipas na siguro ang 40 days, sabi niya. Pag ako nagadan, sabi kan lalaki, agumon mo na si Pading Nestor, sabi niya sa agum niyang babae. So sabi kan babaeng agum, sabi niya, number 1 mo bagang kaiwal si Pading Nestor. Taano ta siya gusto mong maagum ko, pakagadan mo. Sa katulos-tulos, after 40 days, gusto mo na tulos akong ipaagum sa iba. So sabi kang si lalaki, sa mga nakaaging taon, sabi niya, grabe ang pagsakit kong, gusto kong mamati niya, an inagihan ko sa imo. Ayan ang balos ko sa iya. Matugang ang inaapod niya tong revenge, vengeance,
o ang inaapod niya tong paghihiganti. Sa igwa kitang kasabihan sa Chinese, an nagahanap makabalos, duwang lulubngan ang kinakalot, saro sa kalaban, asin saro sa sadiring karatan. So, kaya dipisil ang nagkakaigwanin ugali nin vengeance, revenge, or paghihiganti. Yeah. Igwanin sa Latin na kasabihan, do ut des. Ang bot sabihon, I give that you may give. Nagtawa ako, tangani natawan mo man ako. Inang inaapod niya tong law of reciprocity or the principle of mutuality. You scratch my back, I will scratch your back. O sa sarong tataramon, kung tawan mo ako nin pabor, tatawan takaman nin pabor. Ang problema mga tugang, ang inaapod niya tong law of reciprocity or principle of mutuality, bako lang sa karahayan ina-apply, kundi man sa karatan. Ini ang inaapod niya tong binggansya, ang pagbalos o ang paghihiganti. It is a return of an injury to injury. Pagbayad kung anuman nakakulugan na pinamati mo sako, ipapamati ko man sa imo. Ini halos sarong automatic na reaksyon na makabawi katulos sa ginibo sa imo kan sa imong kaiwal. Alagad, susog sa satong binasa ang siring na ugali, gibonin sarong parakasala, bakong marka nin pagka-Kristiyano. Sabi ni Kristo, mamutan mo ang sa imong kaiwal, gibuhon mo nin karahayan itong mga taong nauuyam sa imo. Paano tayo ni may intindihan? Ano ang buot sabihon kaini? Maririsan nindo sa pagtapos kan ebanghelyo, nagsabi ang kagurangnan, so be perfect as your heavenly Father is perfect. Magpakalubos kamo, hulita lubos ang sa indong Ama sa langit. Ang inaapod niya tong tataramo na perfect, hali sa Latin na telios, bot sabihon kompleto, mayo nin kakundian, mayo nin kakulangan. Sa siring na ideya, Diyos sana an mayo nin kakundian o kakulangan. Kitagabos may kakulangan, kitagabos igwanin kakundian. Ini ang inaapod niya tong philosophical view. Alagad, sa biblical view, ini minapanungod sa hiro nin Diyos. Kaya sa Ebanghelyo, ang sinasabi nin kagurangnan na pagka malubos o pagka marahayo nin Diyos, manunungod sa iyang pagkamuot, asin pagpapatawad. Anbot sabihon, marahayon ang Diyos sa gabos, para kasala ka man o bako, matanos ka man o bako. Kaya nagngangalas kita, nag-aako kitang biyaya, pero si katain mong maraot, nag-aako manin biyaya. Siring kayan ang pagkamarahayon nin Diyos. Ang pag-arog ta sa pagkamarahayon nin Diyos, iyon sa tong kamautan asin kakayahan na mamutan ang sa tong kapwa, siring man ang sa tong kaiwal. Sa mga Hudiyo, ang sa indang kapwa, iyo ang kapwa Hudiyo. Ang si isay man naluwas sa indang komunidad, sa indang kaiwal. Arog baga kan mga pagano, asin kan mga Samaritano. Kaya sa inot na babasahon, inaalok nin Diyos ang mga tao na magpakabanal, siring na siya banal. Ang kabanalan na ini nahihiling sa pagsunod sa mga katugunan. And then, sa Ebanghelyo, tinawan doon ni Kristo ang pagiging marahayon sa kapwa, siring sa mga kaiwal. Ini ang kakayahan na magpakabanal sa pagsunod sa katugunan ng Diyos na may pagkamuot, asin pagpapatawad. Kaya malinaw ang tataramonin kagurangnan. Kita nakukulugan, alagad ang sabi niya, dayta na balusunin maraot, ang gibo sa tuyang maraot. Igwang apat na bagay o pagkakataon na bili kitang makulugan kan sa tuyang kapwa. Enot, iyo ang inaapod niya tong pisikal na pangungulog. Ang rekomendasyon nin kagurangnan, dahil magbalos
kundi akoon an pagsakit. An panduwa, iyo ang pangungulog sa paagi kan legal na aksyon. Sabi niya, an si isay man na magpirit sa imo, nakuahon an sa imong gubing, itao mo pati an sa imong alikboy. Ang rekomendasyon niya, kung may illegal na kinuha sa imo, magsubra pa ang sa imong pagtao. Ang pantulo, iyo ang pirsahan na pagpatrabaho, o inapod niya tong forced labor. Sabi niya, ang minaipit sa imo na maglakaw sa 2 kilometro, ibahan sagkod sa 2 kilometro. Ang pang-apat na pagkakataon na kita pwedeng makulugan, iyo ang pagtao sa nagahagad, asin day pagtalikod sa mga nag-uutang sa imo. Medyo makulog ini, kung daay ka na mabayaran, di ba? Kadakol ka ning experience niya to, nautangan ka, pero daay ka na bayadan, makulugon ini. Mga tugang, considering ka ini, ang sinasapo ta, asin nakakayanan ta, igwa kita kang inaapod na virtue of longanimity. The virtue of longanimity. Garungon yan lang nindo na dangog ini. Okay? Longanimitas sa Latin. Or sa English, ang buot sabihon, the virtue of long suffering. Iyo po. Ini ang kakayahan na agihan ang lawig nin pagsakit, darakan pangkukulog, o pang-iinsulto asin agresibong gibonin sa imong kapwa na mayo nin kaisipan na magbalos maraot, hulit tamay mas marahay ka na hinahalat na maabot. So yang inaapod niya tong the virtue of long suffering, longanimity. Iba man ini sa virtue of patience, iyan ang paghahalat, pagpapasensya. Alagad ang longanimity, nangangaiponin pagpasensya kasi may hinahalat kang maabot na mas marahay. Kaya tinitios mo ang sa imong pagsakit. Sa mga Kristiyano, mahalaga sa inda ang bertud na long suffering. Ini ang halawig na pag-ako nin pagpasakit. Lalo na sa mga Kristiyano katong panahon na nagsasapo kang inaapod niya tong persecution o pagpapasakit na dai nagbari ang sa indang pagtubod. Kaya sinasabi nin kagurangnan, kayano nindo ang pagpasakit sa indo. Tamay nagahalat sa indo sa kadean nin Diyos. Mas halangkaw, mas marahay. Kaya dawa sinda pinipersecute, tinitios ninda. Legally speaking, kung ika nakulugan, kung ika hinabunan, kung ika inutangan na dai binayaran, kung ika niloko, igwa ka ning diretso na magdemand nin balos. But to get even is a right, not a duty. That is why Jesus is inviting His followers to give up the right to get even. Takno. Dahil ini ang sinasabi ni Mahatma Gandhi, an eye for an eye makes the whole world blind. Kung gabos kita kainiyo laban sa mata, kadakol na ngunyan ang buta. Ayo. Kung tooth for a tooth, kadakol na ngunyan ning bungi, postiso na sana. So anbot sabiyon mga tugang, ang naglalakop na kaanggutan asin violenting gawi, nangingibabaw sa kinaban. Kaya kung maawat niya tong mapundo ini, dahil nakita magbalos pa, nin maraot sa gawing maraot. Sarong paagi tangani na dai maglakop ang siring nagawi, dapat may mga taong dai mag-isip nin paghihiganti. Ini ang gibo ni Kristo sa krus. Anong sabi niya? Ama, patawada sinda, hulita dai ninda aram, ang sa indang ginigibo. Ang bertud na long suffering, mayo kayang eksaktong translation sa Bicol. Alagad ang virtue of long suffering, bakong pagbuta-butahan sa abusadong gawi o inhustisya. Ini sarong pag-arog ki Kristo na idinusay ang sa iyang diretso, alagad pinagkundina ang gabos na klase nin violensya, gabos na klase nin pang-aabuso, lalo na sa mga nagtitios asin kasaraditan. An inaapod tang long suffering,
bakong kaluyahan, kundi kaisugan. Mga tugang, inaalok ni Kristo ang sayang mga disipulo na maglawig ang kakayahan na atubangon ang pagpasakit sa inda. Bako ninhuli sa kawaran nin kakayahan, or dahil mayong maginibo sa sitwasyon, kundi tangani na maging marahayon, maging lubos, siring sa Ama na marahayon, siring sa Ama na lubos. Para sa to, inisarong kakayahan na magpadagos, dawa sa tahaw nin pagsakit na darakan sa tong mga kaiwal, na mayo nin biolenting pagbalos, kundi na mahiling ninda na sa tong kapwa na nangangaipon nin kapaliwanagan, huli taday ninda aram ang sa indang ginigibo. Bibihira na ang bertud nin long suffering ngunyan. Ang sa tong attitude, iyo na makabalos tulos kita sa maraot nagibos sa to, babalsan taman nin maraot ang satuyang kapwa. Sa kinaaban na pano nin kaanggutan, mga tugang day na kita magdagdag sa paikot-ikot na pag-anggot na mayong katapusan, kundi ang magkaigwang kakayahan na mamuot asin magpatawad sa sinapo ta na pagtios asin pagpasakit nin satong kapwa. Bilang mga disipulos ni Kristo, kita ngunyan namimibi. Jesus, mahuyo asin mapagpakumbaba, gibuha ang puso mi, siring sa puso mong mamumuton, asin mahirakon. Amen. Matindog po ang kabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daih linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nanitaho. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom kan mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulo kita sa Ama sa paghagad nin tabang, tanganing makasunod kita sa mga paarog ni Jesus, na nagsasadol sa to nakamutan an satong mga kaiwal. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga namamayo kan simbahan, maging mga saksi sa mga banwaan, dapit sa mga paagi nin pagpatawad, asin pagkamuot. Sa kagurangnan, dangan magbanaag sa kinaaban, an kabanalan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na nagkakasiriblag, huli sa dai pagkauruyon asin iriwal, makabalik sa dating pagkadayupot sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may kaanggutan asing kapaitan sa saindang kapwa, makasabot na ang pagkimkim nin pagbasol asin pagkaungis,
Iyo ang nagsisiblag sa inda sa Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, magkamit nin katuninungan sa isip, nagikan sa pagpahalaga kan sa indang katungdan, na makisumaro ki Kristo sa iyang pagsakit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga gadan makahiras sa katuninungan, asin kaugmahan sa kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, aram mo kung ano ang marhay para sa mo. Linigi ang sa mong puso sa ano man nakapaitan, asin bendisyoni ang sa mong paghingua, na mamuot sa gabos, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po ang gabos. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa kutmama. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikananay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip masinong. Inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Napari ako karulangan, na magdanay na mahingkod sa imo. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako asin ang saindong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan kaming nag-uutob kan sa imong mga misteryo, sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimahirak na nagahagad sa imo, na dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo, sa kaligtasan, magpauswag sa mo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan gabos na angheles, asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi.
gabos. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Siring man, girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhena ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian,
nangangas kitang magsabi. Ama, yamo na yamon sa langit. Ang panalon, ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya monya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalap, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Isu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang
uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kaguramnan, bako bako akong akong maninigo. maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mahumayang. Kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus an anak ning kaligtasan, tubo na bayad sa kasaknan. Ako ang sakripisyo sa krus ni pagkamuan. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, namimibi kami warasan an panuga na inako mi, makamtan mi an bunga kayan, huli kaining mga misteryo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin, pasalamatan niya to ang satuyang celebrante ngunyan, Reverend Father Darius Romualdo. Salamat po, Father. Ang satuyang mass sponsors, De La Viña family, and Robert Jr. and Lorraine Evanin Eifert and family. Salamat po. Salamat man po sa mga altar server, ang satuyang akolito, mga nagbasa asin ministro laiko, siring man ang presensya niya to ngunya na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Salamat man po sa management staff kam People's Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 nin Domingong aga sa PBN asin Converge Channel 9. Siring man ang misa nin banwaan madadalan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan, sa tuya man pong i-like asin i-share sa satong mga kabisto na nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atindi ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon para sa mga naghihelang. Amang makakamhan, namimibi kami sa imo, bulungaan mga naghihelang, tawisinda,
nin katuninungan sa isip asin sa hawak. Tangani na sinda makapagserbi asin makapagdarang pag-umaw sa saimo. Siring man bendisyon ni ang mga nagaataman sa mga nagihelang. Tangani na sinda magkaigwa nin tunay na pagmalasakit asin pagmakulog sa saindang mga inaataman. Ini naganyan mo uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan ang Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Pasalamatan taan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa inyo gabos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya tumunyan. Ang tatarahamon na natamo, ang pinapahay na nakaso, ang murabohon nin pakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya